እትጽቢት ነውህ እትዛሃለፈ መከራት ማ መሪር ይነሩ አመ ጨረሽቱ ግን ፍትሒ ነጊስሎ ባንዴራና አብታ ዘይተሰብረት ዘንግ ሐቂ ንሰቅላለና ዋና ታሪክ ሰላም ተኸታተልትና እዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ሰናይ ክትኮኑ ናይ ወትሮ ትምኒተዩ እዛ ቪድዮ እዚኣ መብዛሕትና ከተጨንቐና ከተሕዝነና ከተብኬና ከተንባዓና ትኽእል ኣርእስቲ ቪድዮ ኢና ክንርኢ ንሱ ድማ ሕቡራት መንግስታት ወይ ድማ ዩኤን ዝበሃል ኣብ ታሪክ ናይ ኤርትራ ብዙሕ ስምብራት ዘለዎን ብዙሕ ግዜ ናይ ኤርትራ በኣሉታ ዝሃረማ እጂ ድማ ኤርትራ ነቲ ኩሉ መስገደል ከምቲ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ክዛረበ ፀንሐ ድሕሪ ነዊሕ ትፅቢታት ኤርትራ ናፅነታ ረኺባ ክሳብ ሕጂ ኣብ ትፅቢት ዘላ ሃገረ ፈለስጢን ድማ ብሰንኪ ናይ ኣሜሪካ ጨካን ኣካይዳ ዘይርትዓዊ ኣተሓሳስባ ገባቲ ኣተሓሳስባ እቲ ሕልሚ ናይ ከም ሃገር ክትቀውም ዘይኮነሲ ኣብ ዩኤን ከም ሃገር ኮይና ድምፃ ንኸተስምዕ ዝተገብረ እማሜ ኣሜሪካ በይና ሕልምናቶም ሕልሚ ናይ ህዝቢ ከም ዝቕህም ጌራቶ ከምቲ ኣብ ተደጋጋሚ ኣብቲ ዓውደ ኩናት እስራኤል እትገብሮ ዘላ ኣብ ጋዛ ንዕዑ ክልተ ሰለስተ ግዜ ቪቶ ጌራ ዓፅያቶ ዘላ እስራኤል ንክትቅፅል መሪሳ ክትቀትልን ክትጭፍጭፍን ሕጂ ድማ ነቲ ንእሽተይ ተስፋ ዝነበሮም ንዑ ድማ ቂማቶ ብዛዕባ እንታይ ይዛረብ ኣለኹ እዛ ቪድዮ እዚኣ ክሳብ መወዳእታ ስምዕዎ ቄናን ኣሰራርሓ ናይ ዓለምና እንታይ ከም ዝመስል ኣሜሪካ ድማ እንታይ ዓይነት ሞራላዊ ኣተሓሳስባ ንፀለምቲ ድማ ኣብ ከክፉኡ ከመይ ጌራ ከም ትጥቀመሎም ናይ ብሓቂ ዘሕዝን እሱ እዩ ቻይናን ራሽያን ድማ ከመይ ገይሮም ኣብ ቅድሚ ዓለም ቆርበታ ክሳብ ዝኽለጥ ጨፍጪፎማ ብዘረባ ክንሰምዕና so this is going to be very powerful መጀመርያ ብዛዕባ እንታይ ኢና ንዛረብ ዘለና እዚ ኣብ ዩናይትድ ኔሽን ሴኪሪቲ ካውንስል ዝነበረ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ መጀመርያ ቅድሚ ናብቲ ኩነታት ምእታውና እስከ ብድሓን ቡክ ክንጅምር ኢና ብዙሕ ኮሜንት ናይ ዝተፈላለዩ ክንርኢ ስለ ዝኾና let's go ፅኒኢልና መስማዕ I shall now put the draft resolution to the vote. Will those in favor of the draft resolution contained in document S/2024/312 please raise their hand? Security Council 14 ኣባላት ዘለዎ እዩ 15 ኣባላት ዘለዎ እዩ 12 ካባቶም ኩላቶም ኢዶም ፈለስጢን ከም ሓንቲ ምልእቲ መንበር ኣካል ናይ ዩኤን ንክትከውን እዩ ዝግበር ዘሎ ሃገር ንክትከውን እውን ኣይኮነን እሱ ካልእ ኣርእስቲ እቲ ቱ ስቴት ሶሉሽን ዝበሃል ካልእ እዩ እሱ ዓብዪ ኣርእስቲ እሱ ኣብ ዩኤን ከም ኣካል ከም ሃገር ረፕሬዘንት ንክትከውን ዝተገበረ ኩለንተን ሃገራት ኢደን ሓፍ ኣቢለን ሕጂ ንቐፅል Those against? ካብዞም ኩሎም ድማ መኒቲ ኣንፃር ዝኾነ ከም ዝትሪእዎ ዘለኹም ናይ ኣሜሪካ እዩ ዝትሪእዎ ዘለኹም እቲ እንኮ ነዚ እማሜ ዝነፀጎ ናይ ኣሜሪካ ቪቶ ፓወር እዩ እቲ ዘሕዝን ኣብ ክፉኡ ፀሊም ሰብ ምዃኑ ኣብ ቅድሚኡ ዘላ ከመንያ ፀላም ሰብ እያ እሳኻ ሊንዳ ገለ ትበሃል ማለት እዩ ዝገደደት እሳ ድማ ኩሉ ግዜ እከይ ሕማቕ ተግባር ፀረ ሰብኣውነት ዝግበር ኣሜሪካ ፖለቲከኛታት ፀለምቲ እያ ትጥቀም ናይ ብሓቂ ዝሕዝን ፀሊም ብምዃንካ ምሊስካ ተሓፍር ተሓዝን ስለዚ ትሪእዎ ኣለኹም እዚ ኢሉ ሓፍ ኣቢሉ ናይ ሙሉእ ዓለም ናይ ህዝቢ ፈለስጢን ሕልሚ ከምቲ ልዕሊ 35,000 ኣብ ጋዛ መይቶሞ ዘለዉ ንዕዑ ንክቐፅል ተደጋጋሚ ከምዛ እናገበረ ኣብ ኩለን ቪቶ እናገበረ ነቲ ናይ ዓለም መንገዲ እናተፃበአ ዝኸይድ ዘሎ እዩ ሕጂ ድማ ካብቲ ኢዱ ኣልዒልዎ ዘሎ እቲ ቃላቱ ዝወፅካ ይገድድ ክትሰምዖ ኢና ንቐፅል ሕጂ Abstentions? ክልተ ሃገራት ድማ ድምፀን ዓቂበን ንሳ ድማ ሓንቲ ካብን ኦፍኮርስ ኣሜሪካን ድሕሪ ቪቶ ገይራ ዓዲ እንግሊዝ ወይ ቪቶ ክትገብር እያ ወይ ድማ ድምፃ ክትጠቅም ምዃና ፍሉጥ እዩ እታ ካልይቲ ድማ ተገርም እያ እሳ ድማ ሃገረ ስዊትዘርላንድ እያ ኣካል ናይቲ ፐርማነንት ኣካል ናይቲ ሴኪሪቲ ካውንስል እያ ዘዋሪት ማለት እዩ ነቲ ዝተዋሃበ ዓድል ተጠቂማ ድማ ንሳ እውን ድምፂ ዓቂባ ኣይምስቲ ማለት እዩ ስለዚ ዝኾነ በቲ ኮይኑ በቲ ስዊትዘርላንድ ኢዳ ሓፍ ኣቢላ ኣየቢላ ትርጉም ኣይነበሮን ዋላ እኳ ኢዳ ድምፃ ምዕቃባ ሓደ ዓብይ ሞራላዊ ሓላፍነቶም ከም ዘንጉዑ ዘርኢ ግን ቪቶ ክሳብ ዘሎ ወላ 14 እቶም ካልኦት ኢዶም ሓፍ ተዘብሉ ኣሜሪካ በይና ጠጠው ከተብሎ ትኽእል ነይራ ንቐፅል ሕጂ እዚ ከዓ ኣብተን መሳኪን ሃገራት ዝግበር ወፅዓ እዚ ኩርሲ እዚ ትሪእዎ እዚ መጋበያ እዚ ንክንደይ ሃገራት ታሪኻን ዘበላሽ ወይ ብፍላይ ናይ ኤርትራ ክኸውን ከሎ ኣብዚ መጋበያ እዚ እገዳታታን ኩሉ እቲ ፀገማታን
ኣንጻር ኤርትራ ጥራይ ሓንቲ ግዜ ንጥቕሚ ኤርትራ ኣድሚፁ ዘይፈልጥ መጋባእያ ኢና ንርኢ ዘለና ፅንኤልና ብድሕሪት ብዛዕባ እሱ ዝገበሩ ሓሳባት እውን ክንርኢ ኢና ፕሬዚደንት ኢሳያስ ተዛረበ ካልእ ኣርእስትላትኒ The draft resolution has not been adopted owing to... the result of the vote is as follows. 12 votes in favour, 1 vote against, 2 abstentions. The draft resolution has not been adopted owing to the negative vote of a permanent member of the Council. I now give the floor to those members of the Council who wish to make statements after the vote. Since the attacks of October 7th, President Biden has been clear that sustainable peace in the region can only be achieved through a two-state solution, with Israel's security guaranteed. There is no other path. So, ካብ ኦክቶበር 7 እዮም ዝጅምሩ ታሪክ ናይ ፍልስጤም ብናይ ኣሜሪካ ኣፀዋውዓ ብናይ እስራኤል ኣፀዋውዓ ወርሒ 10 2023 ይጀሚሩ ታሪክ ናይ ፍልስጤም ምክንያቱ እታ ከም ሓንቲ ዓባይ ነጥቢ ገይሮም ዝጠቕስዋ ኦክቶበር 7 ቅድሚኡ ዝግበር ዝነበረ ገበናት ናይ እስራኤል ኣይፅብፀብኒ ቅድሚኡ ንህዝቢ ፍልስጤም ኣብ ሓንቲ ትሪኮላታ ዝተሓፅረት ቦታ 2 ሚልዮን ህዝቢ ኣብ ሓደ ተጨፋጭፉ ከም ዝነብር ብትሪኮላታ ከም ዝቋፀርዎም ገይሮሞ ዘለው እዚ ከም ንቡር ይድውሰድ በኣሜሪካ ስለዚ በቲ ናይ ኦክቶበር ተገይሩ ዘሎ እቲ ዘሕዝን ክፋሉ ኸ ብኣፎም እንታይ እዮም ዝብሉ ዘሎ ብኣፍታይ ዝብል ዘሎ ክልተ ስቴት ሶሉሽን ክልቲአን ሃገራት ማዕረ ኮይነን ክነብራ ኩሉ እቲ ተግባርናቱ በንፃር እዩ ብኣፎም ክዛረቡ ከለዉ ግን ከም ፃድቃን ንሰናይ ነገር ሕልፍ ክብልሉ ዝደልዮም ዝመስሉ እዚ ድማ እቲ ናይ ምሕሳው ትምህርቲ ሊቅነት እዩ ዘለዎም ኣሜሪካ ፖለቲከኛታት ናይ ኣሜሪካ ብምሕሳብ ሊቃውንቲ እዮም ብጥዑም መልሓሶም እዮም ዝቐትሉኻ እዚ ድማ ኣብቲ ዲፕሎማሲ እታ ዲፕሎማሲ ትበሃል እውን ቃል እኮ ካብእያ መፅያ ስለዚ ንሕማቕ ከም ጥዑም ጌርካ ከተሰምዕ ምፍታን ማለት እዩ ስለዚ መርድእ እናሃበ ከሎ ንሓደ ህዝቢ ሓሳቡን ሕልሙን እናቐተለ ከሎ ንሕና ሓሳብና ናይ ፍልስጤም ናፃ ዝኾነት ሃገር ንክትከውን ንድግፍ ኢና እዩ ዝብል ዘሎ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ዝተዋሃበ ዕድል ድማ ንዑ እናቐተለ ዝኸይድ ዘሎ እዩ በቲ ድምፅናቱ ማለት እዩ It guarantees Palestinians can live in peace and with dignity in a state of their own. We also have long been clear that premature actions here in New York, even with the best intentions, will not achieve statehood for the Palestinian people. As members of the Security Council, we have a special responsibility to ensure that our actions further the cause of international peace and security and are consistent with the requirements. ንፈለስጤም ከም ሃገር ክትከውን ኣሜሪካ እንተትደሊ ነይራ ዝኽልክሎም ሓይሊ ከምዘየለ ፍሉጥ እዩ ምክንያቱ 190 ሃገራት ካብተን ናይ ዩኤን ዝበፅሓ ብጀካ ኣሜሪካን እስራኤልን 134 ሃገራትን ካልኦት ኩሎም ይደልይዎ እዮም እዚ እታ እንኮ ነዚ ኩነታት ጠጠው ተብል ዘላ ኣሜሪካ ምክንያቱ እስራኤል እምቢ እንተትብል ቪቶ ፓወር ስለዘይብላ ብዓብላልነት ከም ትሰዓር ምተገበረት ግን እቲ እስራኤል ትኸዶ ዘላ ኩሉ ነገር ትገብሮ ዘላ ኣብቲ ናይ ዩኤን መጋባእያ ኣሜሪካ ትከላኸለላ ዘላ ዝኾነ ዓለም ስጉምቲ ንኸይትወስድ ኣሜሪካ በቲ ዘለዋ ስልጣን ተጠቒማ ብሎክ ናገበረተ ትኸይድ ንኸተምስል ግን ኣብ ሃገራት ዓረብ ዲፕሎማሲ ሰላም ክትገብር ትፅዕር ዘላ ሃገር ኣክት ትገብር ልኡኻ ሰዲዳ ከምዚ ገይሩ ናብዚ ኸይዱ ናብ ጆርዳን ከይዱ ናብ ግብፂ ኸይዱ ናብ ቀጠር ከይዱ ናብ ስዑድያ ኸይዱ ናብ ገለ ኸይዱ ይበሃል እቲ ሚኒስትር ግዛት ወፃኢ ናይቲ ሃገር ወይ ካልእ እንተታ ኣብ ተግባር ክመፅእ ከሎ ግን ናይ ራሽያን ናይ ቻይናን ፅቡቅ ገይሮም ከስምዕዎም እዮም ንቐፅል እጂ ፕሊዝ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበር ነዚ ቻነል ከምዚ ሓበሬታ ኣገዳስነት ኣለዎ ክንምሃር ኣለና ታሪክ ናይ ቅድሚ 250 ዓመት ዘጋጥመ ዘይኮነ ሕጂ ዘጋጥም ዘሎ ታሪክ ካብኡ ክንምሃር ኣለና The UN Charter, as reflected in the report of the Admission Committee, there was not unanimity among committee members as to whether the applicant met the criteria for membership as set forth in Article 4 of the UN Charter. For example, there are unresolved questions as to whether the applicant meets the criteria to be considered a state. We have long called on the Palestinian Authority to undertake necessary reforms to help establish the attributes of readiness for statehood and note that Hamas... فلسطيناوያን ድልውነት ስለዘይብሎም ኩሉ ግዜ ድልዋት ክትኮኑ ኣለኩም ንሃገር ኢና ንብሎም ዘለና ይብላሉ ንእስራኤል ክሳብ ዓንቀራን ልዕሊ ዓንቀራን ዕጢቑ እናጨፍጨፎም ከሎ ንፈለስጤም ከም ሃገር ዘይኮንኩም ይብልዎ ሓማስ ዝበሃል እውን እኮ እስራኤል ባህላ ዝሓየለቶ ሓይሊ እዩ ስለምንታይ እቲ መንግስቲ ናይ ፈለስጤም ከም መንግስቲ ንክደክም ኢሎም ንሓማስ ዕብዮሞ ስለዚ ነታንያሁ ባዕሉ ዝበለ ዝብለኩም ዘሎ ኣነ ዝበልኮ ኣይኮን ነታንያሁ ባዕሉ እዚ ሓማስ ባዕሉ ከም ዝዕበዮ ምክንያቱ ነቲ መንግስቲ ናይ ፈለስጤም ሓያል መንግስቲ ተኮይኑ እቲ ክልተ ስቴት ሶሉሽን ክልተ ሃገራት ክኾና ኣለዎ ንዝብል ምንታ ንከታርፍ ብቅዓት ዘይብሉ መርሕነት ከም ዘለዋ ንኽእምን ግብረ ሽበራዊ ሓይሊ ክሕይል ኣለኒ ኢሉ ንሓማስ ባዕሉ የብዝብፅሕዎ ካብቲ ዘብፅሖ ስጉምቲ ምስ ወሰደ ድማ ካብዚ ካብ ጠፈር ዝተፈጥረ ሓይሊ ገይሮም ንዑ ሽምና ተጠቀሙ ዝምድር ዘለዎ ንሪኦም ኣለና terrorist organization is currently exerting power and influence in Gaza, an integral part of the state envisioned in this resolution. For these reasons, the United States voted no on this Security Council resolution. Again, the United States continues to strongly support a two-state solution. This vote
does not reflect opposition to Palestinian statehood, but instead is an acknowledgement that it will only come from direct negotiations between the parties. Having for the 5th time since the So نخمسل له إسرائيل فلسطين أمريكا نتكلم تستي solutions بحال كم تدقفو أنت خوني زي عجز كبر زلو مفتعي كنا نابلي أن نفسه كف عدل كواب كله أب نفسه كف مقرأ ثاني تقصك بحال كله أمريكا مفتعي تدلي عجن بخمسة كوني إسرائيل كتشف على عجلة وحدة 7 قتلت توسع عن قتلت بمبال ثلاثة جزء مجابايا نيوين كم استفل عليه من جدي فيتو ناجبر تطوكم زبلون الديمقراط ناي تقصيز ولا كم زلوا قدر فني هاجرات مخات الجد ما أكلنا يوين خي تخون ما كم زجيرهم يعني كسلوا ناي راشا دما نسمع الجراشا كم يجيرهم إكسبوس كجبروا من Direct negotiations between the parties. Having for the 5th time since the beginning of the exacerbation in Gaza their veto, they have once again demonstrated what they really think of the Palestinians. For Washington, they do not deserve to have their own state. They are only a barrier on the path towards realizing the interest of Israel. For that reason, the United States is ready to the last to turn a blind eye to the crimes of Israel. واو انتهي زي بزلو إذا كله نفسه كفسو قمتي أمريكا أبز مجابايا زت قبر زلا بزعبة فلسطينيين تعين ترديد كم زلوا يتقلت الله زلا العالم فلسطينيين بعين أمريكا إسرائيل حلمتها نخيت تكبر أما قد تطويل ما زلوا فترة يوم سلزي إسرائيل زجبرت تجيرا نتحل ما كسر تكبر عين عمي تاخذ كيت دل هاجر مخانا أبقى مجابايا بتدقاقامي ترجع قصلنا الله يزول زلوا سلزي بزعبة هي فلسطينيين قدسي كلك كتب الكلا حصوت مخانو اتتقع عند زكد سان أمريكا حلم دليتن بحقنا إسرائيل نمتكبار تزي كوينو شنو زحلفه بزعبنا فلسطينيين أنت عينت زخون يكون دليتن بحقن حسابن كم زي بالله تكبارات هاي زنقرنا زلوك على تدي كونه تكبارات هاي زنقرنا زلو Against the civilians in Gaza. Today's use of the veto by the US delegation is a hopeless attempt to stop the inevitable course of history. The results of the vote, where Washington was practically in complete isolation, speak for themselves. We call on the United States to listen to the voice of reason, to think about the consequences of their decisions, and to immediately join in the efforts of the other members of the Security Council to زي أبز النورية زلنا إسرائيل أمريكا كسكن يستنس على حجر مخانا يزنقرا كايلو راشا تنس على حجريا بعالم تقبلنا زي بالله نابليهم زاربو أبتي أجدا سنتبي أبتي ناي سبعونت حجرات بمول أنزو دقفوا زلواجن راشا ترين وتدقف دلا أبو تطويل زال راشا سلز تنس على بمورال مش هاجر انتلو نا أمريكا مرحمتيو أمريكا بتأونكو صار سلام مخانا صار تصبو نجر صار فلسطين كم حجر كم كالوت حجرات نغير ساتفتان يعني فلسطين وكيل النابة خيس وزارة بكن سمينا سنهلنا نغطي establish an immediate ceasefire in Gaza. Thank you. Today is a sad day. Because of the veto by the United States, the application by Palestine for full membership at the UN has been rejected. The decade-long China دما لك كم تناي راشا تقبلها دما China بسنكي ناي أمريكا كي تكبر حلمنا فلسطين ما كم تسبر تجيرو حجون توسعي زحزن معالتي نهزب فلسطينيو نهزب عالميو نابله مليسو تشاينا ومليسا تشفتف على نتي تكبرنا أمريكا مالتي. dream of the Palestinian people ruthlessly detached. China finds the decision by the US most disappointing. An independent state of Palestine has been a long-cherished intergenerational dream of the Palestinian people. Its full membership at the UN is a crucial step in that historical direction and process. The relevant countries' premise. عند حري فلسطين كم حجر كتكون كلتا ستيت كقونا كلتا حجر كقونا زبل حلم نطلو أبيو إن كم حنت أكل ملئت حجر كوينا represented ويكا كتوكل قدام يسقونتي نيرو أمريكا قبل أمريكا زو سدتو سقونتي قلنا يبحكي زحزنيو disappoint زقبريو بمبال يقول تسولو وكيلنا China up Security Council. Its inability to support Palestine in UN's membership is on the grounds that the state Palestine does not have the capacity to govern. We do not agree with this assessment. What is even more unacceptable is some countries challenging Palestine's eligibility for membership of the UN under the UN Charter, implying. أتزحزن كفال ما يبلالو فلسطين نفسها كتم حدر أيتخلنيها بزبل مسمس قبل على فلسطين سكبر زلو تقبلنا زي بلون جيجا مخانون أتريرو دما يقال زالو نزل كم مغني تتكلم عن الحجرات نتحل من فلسطين كم حجر كملت منبر كملت أكلنا UN نخيت خون زغل كلوزلو قبولا يكون بأنا يزبل زالو. That it still remains a question whether Palestine is peace-loving. Such an allegation is outrageous and a step too far. All countries that genuinely support the two-state solution should not stand in the way of Palestine's full membership at the UN. By all of your statements. So انتايلو أمودتا نايجينا كلت حجرات كلت إسرائيل فلسطين من زبها الحجرات كله على يلوز أمن حجر نزق معمزي زق أو ملو مخنيات عين برون سلزي وي تي كلتين حجرات قناين تبلو حصوت درامانيو ويدما
እዚ ትገብሮ ዘለካ ይተሓቂ ስለዚ ብትክክል ከምታ ዘላታ ኢምባረስ ገብሩ ኣሎ ሕጂ ናይ ፈለስጢን ክዛረብ እዩ ምስማዕዮ ፕሊዝ ላይ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ እዚ ዝሕዝን ታሪክ ናይ ዓለምና እዩ ግን መጀመርያ ኣይኮነን UN. By all of your statements, those who voted in favor and even those who voted differently, of the passion that it contained in your commitment and understanding the pain and the moment of the Palestinian people. I salute you in the name of the Palestinian people and their leadership. Wow, it's really, really powerful. እንታይ ኢልዎም እቶም ዝደገፍኩምናን እቶም ዝተቃወምኩምን የغنيልና ስለቲ ሓሳብኩም ተገዲስኩም ዛዕባና ምሕሳብኩም ብሽም ህዝቢ ፈለስጢምን ብሽም መራሕነት ፈለስጢምን ከመዝግነኩም ይደሊ በመባል ጀሚር ኣሎ accepted the two-state solution along the 1967 borders as an international vision of peace. The Arab states put forth the Arab Peace Initiative to support this vision. We built our state with the efforts of our sons and daughters, and with the support and trust of the international community, despite the obstacles placed by Israel. We have engaged in the peace process in a manner that would secure our supreme national interests, and we have abided. So بحفظ بزعبة تاريخ تي نبلو زلنا كلت هجرات بحال دلوا في شنشات ميتن سوسان شو عتن بستجبره سممع هجرات كلهم سسمع معلو بمنطرناتو يو خونز جبونيرو حزب فلسطين دما مثلا اللويو لعلك حالوت نكخون هيكونن زحت زلو كما أخم كبرك وهابنا هنا حتى زلنا يزبط. By the foundations of a peaceful and legal settlement to the conflict, the Palestinian leadership. It is up to you now to determine who loves peace and who is the enemy of peace. Israel does not want a two-state solution. Israel does not want a state of Palestine. This is Israel's scheme, and it's very representative. ስለዚ ኣብ ቅድሚ እዚ መጋባያ መን እዩ ሰላም ዝደሊ መን እዩ ኸፀረ ሰላም ንፁር ክኾነልኩም ይኽእል ይብል ኣሎ እስራኤል ክልተ ሃገራት ክልዋ ክልተ ስቴት ክልዋ ኣይትደልን እያ ናይ ፈለስጢን ኣብ ክልተ ግራ ክትረግፅ ኣይትደልን እያ ስለዚ መን እዩ ንፍትሒ መን እዩ ፀረ ፍትሒ መን እዩ እቲ ንሰላም ዝፅዕር መን እዩ ኸፀረ ሰላም ንፅይሩሎም ኣሎ እስራኤል እውን ኣይኮነትን ኣሜሪካ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ታቐንዲ ነቲ ጉዳይ ትሕንክር ዘላ of course ኣሜሪካ ብድሕሪ መጋረጃ ዝውራ ካልእ ስለ And this council and anywhere in the United Nations and outside the United Nations does so. This is a plan that is claimed by Israeli government officials and politicians. Palestine's membership in the United Nations is an investment in peace. Admit us to membership. It's an investment in peace. Our full membership in the United Nations does not detract from the rights of any other member state, nor does this membership threaten or cancel out the membership of any other state. ዕድል ሃቡና ኣብዚ ቦታ እዚ ኣብዚ መጋባያ እዚ ክነኣቱ ንሕና ኣባላት ብምዃንና ዝወፅእ ሰብ የለ ዝድፋእ ሰብ የለ ኣመሰሉ ዝስእን ሰብ የለን ስለዚ ከማኻትኩም ኣብዚ ኮይና ድምፅና ከነስምዕ ዕድል ሃቡና ናበለይ ትዛረብ ዘሎ ኣቲንክና ዩኤን ኣካል ንኸይትኸውን ዝኽልክል እዛ ዓለም እዚኣ ክሳዕ ክንደይ ጠዋይ ምዃና ንዓለም እውን ምፅራፍ የድልን እዩ መርሕነት ናይ ኣሜሪካ ጠዋይ ምዃኑ ንዓለም ምልእቲ ድማ ክጠዋዊ መዋእል ሓሊፍዎ ከም ዘሎን ኣይሆፕ እዚ ድማ መወዳእታ ንኽረክብ ጥራይና ንብል ኣብታ ቀንዲ ኣናሊሲስ ክንሰግር ኢና ብካልኦት ኤክስፐርትስ ክግለፅ ከሎ ክንርአና እስከንሸ ንስማዕ እዩ Equal to all of you. We don't want to replace anyone. We want to enter your club as equal. Supporting, granting Palestine full membership has put us on the path of hope, to keep the hope alive. The fact that this resolution did not pass will not break our will. Colleagues, I sat here mere hours So ብሓፈሻ እቲ ናይ እስራኤል ንእሽተይ ክንሰምዖ ንሕና ብምእታውና ንጎጤ ይብልናን ኣይትዝገሩና ago እናበለ describing why this resolution is destructive. I explained how the Palestinian Authority does not meet even the basic criteria, that they have no authority over their territory, and that the Palestinian Authority ናይ እስራኤል ወኪል ድማ እንታይ ዝብል ዘሎ እዚ ሓሳብ ዘቕሪቡ ዘሎ ሓሳብ ጥቕሚ ዘይብሉ ምዃኑን ፀገም ክፈጥር ዝኽእልን ምክንያቱ ናይ ፈለስጢን መራሕቲ ሃገሮምን ህዝቦምን ክቆፃፀሩ ዘይክእሉ መሰረታዊ ዓቕሚ ዘይብሎም እዮም እናበለ ይዛረብ ዘሎ is a terror supporting entity. How can you say seriously that the Palestinians are peace loving? How? None of their leaders condemns ከመይ ጌርኩም ንህዝቢ ሰላም ህዝቢ ፈለስጢንሲ ሰላም ዝደሊ ህዝቢ ትብሉ ወይ መርሕነት ናይ ፈለስጢንሲ ሰላም ዝደሊ ትብሉ ንግብረ ሽበራ እና ደገፈ ከሎ ይብል ብዓይኒ ሓቂ ግን ግብረ ሽበራ መን እዩ ኣብዚ እዋን ዝንፁር እዩ ድሕሪ ሓማስ ቀቲልካ ኮይኑ 1200 ብጣዕሚ ሓዚና ግብረ መልስናቱ ኢልካ 34,000 ቆልዓን ሰበይትን ቀቲልካ እንተለኻ መን እዩ እቲ ቀንዲ ጨካን ግብረ ሽበራ ኣይ ቲንክ ንዓለምና ንፁር ኮይኑዋ ኣሎ ኣብ ቤት ፍርዲ ናይ ፍትሒ እውን ኣብ ሄግ እውን ተኸሲሶም
اتي اسرائيل سقطلته ني عمز كمدمازي هلكيت زبصح نطبخ مزلو قليص تبيت فرد مالتي سلازي منيو تجبر شبرا نمفلاتو اسكام يكون زي فيديو زي كل زي تذكرني كابنتاي تبغيسيو اسكازي اسمعوا تنويح يتزحلف مكرات ما مرير ينرو اما قرشتو جن فتحي نقيس الله باندرانا ابتا زي تسبرت زنگ حقي مسقلا لنا وانا تاريخ So I don't know زي ابيناي عمت محرت يا تزاريبوا ناي بحكي ناي تقالس زحلفو ناي تدخل مسوات استغفله ناي تدخل سعاري ناي تدخل دخام ناي تدخل قحدت ناي تدخل طلمت وتصيت ناتو سلازخونت I think لك كمزي إرترا في تاريخها كل جزية فتحي مستوقع أساسايو نابن تاني باشنا فلسطين على نقبل كله بعين حكي بزح جزية فتحي كوع أساس سلازر زلغيو فلسطين ماويان فلوس لد بصحوني ويون زخون ركم صوم سلازر لأن قال يكونن تاريخنا إرترا ما مليس كاتري غلقة نيرترا بزح جزية زقبقة مسألة إن أنا فوقو نربحهم كله كندي مكراسكي بما كساب زعلت زيادة ما كساب this very moment مالتي زي مسؤول التحاس كوين سلازريو تهزبي basic مسألة مسرة أو مسألة أبتا مريتو أبتا نيشتي كفالناتون بسلام نخي نبر إسرائيل أمريكا نزقبرو زلوا لك عمستناي تاريخ نيرترا سلاز التحاس كوين سلاز سمعني نايبحكي تعزن تا في التعامي مزي نا إرترا كريو خلوهم تمليسنا إيش كان شيء Okay, next topic in Sagrina. Let's go. The United States is single-handedly standing in the way to prevent the creation of a Palestinian state. On the 18th of April, there was a vote in the United Nations Security Council that called for Palestine to be admitted as a UN member state. And there was one country on the 15-member Security Council that voted against the resolution, the United States. So, كم تريوز لهم أبتي ناي Security Council استجبري حبريتا أثرت خوتي فلسطين ملت أكلنا UN كتكون كذا مسخلو anti against America نيرا تمكلتها دما And the US has veto power, meaning that Washington was able to prevent the Security Council from recommending that Palestine becomes a member state. And this means that the UN General Assembly, which has 193 member states, is not able to have a vote. So the vast majority of the world, which recognizes Palestine as a state, does not. أتي veto power نبلو زلنا دما أمو داتا وسانا ناي عالم أبيد حمشت هجرات يترف زلو حمشت هجرات يعني بيتن تيس عن هجرات كنسن مبتعتن هجرات دما فلسطين كم هجر نخد كونا دوقف قولو عموداتا حمشت هجرات ينكوسنا زغلا كابزن حمش دما بتدقاقامي حانت هجريا نزا فلسطين تبهال كم هجر نخيط خون تطوطة بلا زلا نسا دما هجر أمريكايا تلزي again تي UN زبهال نبعلو زتسابرو organization سبار فتحي كوص زي كل ديكونسي نعلم نكون النت نعلم كملكز زي كل ببز حزبون انتخوني نعشت هجرات للعاقمن أباي بريطانيا لعلي ناي راشا باور ويكا لعلي ناي هندي باور كل اللوا بيونايتد نيشنز حزبنا بريطانيا سي هاجر بريطانيا زي يو كي زبال لعلي ناي هندي حدا نت 4 بليون حزب زلوا هاجر مثلا اللوا هاي اللوا عقم اللوا واي فتحس لزي اللي بعالم جزائي سلز نبرت ጨቋኒ سلز نبرت نتعقي نعاتاتهم كم زطعم ገረሞ ቀይሩ ወንተ ተባህሉኻ ከቀይሩ ዋይደልንም ስለምታይ ገበት ስለዝኾኑ እና ገበቱን ና ጨፍጨፉን ንኽነብሩ ስለዝሕግዞም have a voice. They have been silenced because the United States is holding the entire world hostage, blocking the UN from recognizing Palestine. This is the 5th time since October that the US has used its veto power in order to sabotage a resolution in the Security Council that was related to Gaza. In the other 4 cases, the US blocks proposals of ceasefires and peace that tried to save Palestinian lives, while Israel is using large numbers of US weapons to kill Palestinian civilians trapped in the besieged Gaza Strip. And while this is happening, with staunch US support, Israel is expanding its war on Gaza into a regional war, and Israel is repeatedly attacking. So, كم زنريو زلنا تي بتخال دما أمريكا أب كل وجن بدبلوماسياوي بوتهدراوي بخال منجدي تبقى جرا ني إسرائيل نحجزتنا دقفتن نتغلاغلتنا نحجزتان أبتزدلي بوتات كم دليت عن خد كيد زدليت تحستات نجبرت نخد كيد مكلاخلي كينات أردو خينات لا أبتزدلي بوتات دونا بلد تجبر زلنا نرزلنا زدما من البعض نخندي جزية كقصليو it doesn't matter جن زي تريالي تنريا زلنا هنا أبز حنت هاجر استزاربته اسكان سمع مسو أتعايزنا نريو
To implement the orders issued by the International Court of Justice on 26th of January and 28th of March, and Guyana calls for full compliance. On the other hand, we have the other state, Israel, a full member of the United Nations since 1949, who is relentless in denigrating and denouncing the United Nations, including today, being the most ardent opposer to the state of Palestine. ጊያና ድማ ደጊማ ሕጂ እውን ተሪር ዝኾነ ነቐፌታን ሓያል ዝኾነ ግብረ መልስን ሂባ ንእስራኤል እትገብሮን ነቲ ሕግታት ሒሳብ እትኸዶን ኣብቲ ኣካል ከምታ ዘዋሪት ኣካል ናይቲ ሴኪሪቲ ካውንስል እያ ንሳ እውን ፅቡቅ ጌራ ነቲ ናይ እስራኤል ጉዕዞ ብተሪር ክትነቅፍ ንሰምዕ ኣለና ፍትሒ ከም ዝጉዕዞ ዘለኻ Guyana will not let such perverse paradox derail our support for Palestine as a UN member. We must end this having considered all of the deprivations to which the population in the Gaza Strip has been subject to since October 7th. One can justifiably conclude that a deliberate strategy of collective punishment of the worst kind is being inflicted on the Palestinian people. Mr. President, thank you for convening this meeting, and I also thank So ከምቲ ንሪኦ ዘለና again እቲ እስራኤል ኣብዚ ሕጂ መጋበያ ዝተገበረት ራይኮነስ ቀጻልነት እትገብሮ ዘላን እትኽተሎ ዘላን እቲ ምጉዕጻጽ ናይ ሓይሊ ተጠቂማ ኣብ ልዕሊ ፈለስጢን ርድኤት ምእታው ብምእባይን ንናይ ዩኤን ዝኾነ ይኹን ውሳነታት ዕሽሽ ብምባልን ንዕቀት ብምርኣይን ትኸዶ ዘላ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን ምዃኑ ንእስራኤል ግን ክዛረባ ዝኽእል ሓይሊ ኣብዚ ዓለም ስለዘየለ ሶፋር ኣብዚ ሕጂ ዘለናዮ ኩነታት ንመጀመርያ ግዜ ኢና ኣሜሪካን ራሽያን ቻይናን ብተሪር ኣንጻር እስራኤልን ኣሜሪካን ኣብዚ መጋበያ እዚ ጠጠው ዝብሉ ዘለዉ እዚ ሓድሽ ተርእዮ ኢና ኣሜሪካ ኩሉ ግዜ ዝገበረት ተገይራ ኣብቲ ኣገዳሲ መድረኽ ኣንጻራ ደው ዝብል ኣይነበረን ኣብዚ እዋን እዚ ግን ኣሜሪካ ከተፈራራ ኣይትኽእል ፀቕጢ ክትገብር ኣይትኽእል ዝገበረት ተገበረት ድሕር ዘይብሉ ሓይልታት ገጢሞማ ከም ዘለዉ ኢና ንርኢ ዘለና እዚ ድማ ተስፋ ኢና ዓለምና ድሕርና ዓመታት ዝቐፀለ ገባትን ድሌትካ እናገበርካ ኣሽከዕላል ብሕጊ ብሽም ሕጊ ብሽም ፍትሒ ብሽም ዩኤን ድሌትካ እናሳለጥካ ዝኽየድ ዝነበረ መወዳእታ ሰዓታቱ ከም ዝቐረበ ኢና ንርኢ ዘለና ሓንቲ ቪድዮ ክንርኢ ኢና ኣብዚ ቅድሚ ናብቲ ናይ ኤርትራ ምስጋርና ክመለሳ ኢና እዚኣ እውን እዚ ፕሮፌሰር ጀፈሪ ታክስ ገበራ ምስ አልጀዚራ ኢንተርቪው ነይራ ብዛዕባ እዚ ኩነታት እዚ ንቐፃልነት ከመይ ክኸውን ይኽእል እስከ ንስማዕ certainly among Palestinian civil society, that two-state solution is actually not only undesirable but non-viable, right? Because of settlement expansion, because of Israel's refusal to stand down on this claim of greater Israel, all of it is ours. That really there's a one-state reality that can only be repaired with a one-state solution, a single secular democratic state. Yeah, I think that right now there's an overwhelming sentiment in the world to implement the two-state solution, which has been on the table and is embodied in probably dozens of UN General Assembly and Security Council resolutions over many, many decades on both sides of this divide, which is a terrible, brutal divide. So, እቲ እንኮ መፍትሒ ክኸውን ዝኽእል ወይ ክኸውን ዝግብኦ ብተደጋጋሚ ኩሎም ስኮላርስ መብዛሕትኡ ህዝቢ ዓለም መብዛሕትኡ መራሕቲ ናይ ዓለም ዝሰማምዑሉ ነገር እንተሎ እዚ ጉዳይ እዚ ኣብ ማእከላይ ምብራቅ ኣብ እስራኤልን ፈለስጢንን ዘሎ መዕለብ ንኽረክብ ተኮይኑ እዞም ክልተ ህዝቢ ነናቶም ሃገር ክህልዎም ኣለዎ ነናቶም ቦታ ክህልዎም ኣለዎ እንትኾነ ናይ ነተንያሁ ዕላማን ድሌትን ኣብዚ ዝሓለፈ 2-3 መዓልታት ከም ዝገለጽኩልኩም እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ኩሉ ጋዛ ኣቃፂልዎን ኮምፕሊትሊ ከምዚ ናይ ሆሊውድ ፊልም ገይሩ ኣዕንይዎ ዘሎ እቲ ዕላማ ገንዘብ ብዙሕ ኢንቨስት ጌርና እስራኤላውያን ኣብቲ ቦታቲ ኣብቲ ገማግም ባሕሪ ኣትዮም ኣብኡ ዝተፈላለዩ ሆቴላትን ገለን ክገብሩ ከም ዝኾኑ እዩ ዝዛረብ ዘሎ ትዘገርም ንዶናልድ ትራምፕ ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ነበር ሕጂ ድማ ሕፁይ ተወዳዳሪ ዘሎ ናይ ሪፐብሊካ ማለት እዩ ንጓሉ ሰብኣያ ነታ ቢያንካ ትበሃል ሰብኣያ ማለት እዩ ኣብ ሪል ስቴት ዝነጥፍ ዓብ ሃብታም በዓል ካፒታል እዩ እንታይ ስከኢሉ ተዛሪቡ ነይሩ እቲ ገማግም ባሕሪ ናይ ጋዛ ድሕሪ ኩሉ እቲ ብቦምቢ ምስ ኣበለ ከመይ ዝበለ ሆቴላት ክስራሓሉ ከም ዝኽእል ይረኣየኒ ኢሉ ነይሩ ስለዚ እንታይ ማለት እዩ ብምሉእ እቲ ህልቂት ፈፂሞሞ ዘለዎ ነቲ መሬት ንምውሳድ ነቶም ህዝቢ ድማ እተዝሞተ ሞይቱ እንትገለመለ ግን ተጨፋጭፍካ ዲኻ ተዘራሪብካ ዲኻ ገለ ንገሊኦም ንኣሜሪካ ድዩ ንገለ ብስደት ድዩ ብገለመለ ብሕክምና እናምሰልካ ናብ ካልኦት ክኸዱ ምግባር እቲ ተሪፉ ደሎ ድማ ካብቲ ጋዛ ፍርቂ ወሲድካ ኣብቲ ፍርቂ ተጨፋጭፉ ከም ዝነብር ክትገብር ኣለካ እሱ ይትሕልእ ክሳብ ሕጂ ፕላን ናይ ነተንያሁ ዝፈለጦ የለን እታ ዝቐረበት ፕላን ንሱ ዝተዛረባ ግን ከምዛ ዝብለኩም ዘለኹ ነታ ነቲ ፍርቂ ናይቲ መሬት ብውሕዱ ነቲ ሰሜን ናይ ጋዛ ክወስድዎ ምዃኖምን ሓደ $5 ቢልዮን ኢንቨስት ክገብር ምዃኑ እዚ 5 ቢልዮን ንባዕሉ ካብ ኣሜሪካ ዝመፅእ ገንዘብ እዩ ኣሜሪካ ይኽትቦ ምክንያቱ ባጀት ናይ እስራኤል ዓብ ክፋል ናቱ ካብ ኣሜሪካ ስለ ዝመፅእ
there is a one-state solution. Of course, many in Palestine say one state, Palestinian majority, and that's it. On the Israeli side, we know this current government is for one state, completely an Israel-dominated state. My view is that, practically speaking, these two sides do not get along, and there maybe in future generations, someday they will get along. But for the moment, the right answer is the one that has been embodied in resolution after resolution, but never enforced. And I agree, we're coming to the end of that road. The UN Security Council is getting ready for a vote on Palestinian membership in the UN based on the two-state solution. What does that mean? Tell me about what that means as a practical matter. Perhaps recognition of Palestine as a state. That would be phenomenal. It'd be phenomenal. But you still have Netanyahu who's saying, perhaps as a pretext, but that post-October 7th, we can't even have a conversation about a two-state solution. That a permanent, durable solution has to include Israel having security control over Gaza and over... So እንታይ እዩ ዘሎ ኣዛራብ ዘሎ ኩነታት ሓድሽ ነገር እውን ዘይኮነ ማለት እዩ እቲ መፍትሒ ክኸውን ዝኽእል ዓለም ሙሉእ ተሰማምዓሉ እዚኦም ሰባት እዚኣቶም ክልቲኦም ነናቶም ክኾኑ እንተኽኢሎም እዩ ፀገም ግን ነዚ ናይ ኦክቶበር 7 ነቲ ሓማስ ዝገበሮ መጥቃዕቲ ብምጥቃስ ጠቕላላ እቲ ክልተ ስቴት ሶሉሽን ዝበሃል ከም ዘረባ ከም ኮንቨርሴሽን እውን ክህሉ የብሉን ዝብል መርገፂ ከም ዘለዎ እቲ ፕራይም ሚኒስተር ናይ እስራኤል ዘሎ ነተንያሁ ማለት እዩ እዚ ጠቕላላ ነቲ ሓሳብ ከም ሓሳብ እውን ከም ዘይቅበሎን ከም ዘይድግፎን እዩ ዝግለጽ ዘሎ ስለዚ ንዲስካሽን ዝኸውን መድረኽ እውን ከም ዘየለ either to kill or keep alive. These persistent reports that you guys have told the Israelis that you're okay with them going ahead with the Rafah operation as long as they don't attack Iran. So we've been... So, በቲ እስራኤል ፈለስጤም ሙሉእ ኣካል ናይ ዩኤን ከይትኸውን ክኽልክሉ ከለዉ እሱ ጥራይ ግን ኣይኮነ ናይ ኣሜሪካ ክፋእ ወይ ከዓ ሕማቕ ተግባር at the same time ንእስራኤል ድማ ኣብቲ ራፋ ዝበሃል እቲ ተሪፉ ዘሎ ጫፍ ናይቲ ናይ ቃዛ ማለት ያ ምስ ግብፂ ዝላገብ ኣብኡ እውን መጥቃዕቲ ክገብሩ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ ስለዚ ኣሜሪካ ሓቂ ድዩ ኣሜሪካ ኣፍቂድኩምሎም ዘለኹም ናብቲ ቦታቲ መጥቃዕቲ ንክገብሩ ንእስራኤል ኢሉ ይሓተሉ ሕጂ ስምዕዋ እንታይ ክብል እዩ Pretty clear, Matt, that any kind of operation into Rafah requires some pretty serious planning because of the three main components that you've heard me, Matt, the Secretary, outline pretty seriously before. First and foremost, of course, the more than 1 million people seeking refuge in Rafah, the region itself continuing to be an important conduit for humanitarian aid and an important conduit for the safe departure of foreign nationals. So any kind of operation into Rafah would require serious planning, and we would... So, መጥቃዕቲ ክገብሩ የብሎምን እዚ 1 ሚልዮን ሰብ ኣብቲ ቦታ ትልዎ ኣይኮነን ዝብል ዘሎ 1 ሚልዮን ሰብ ኣብኡ ተፀጊዖም ካብ ካልእ ተጨፍጭፎም ኣብኡ ተፀጊዖም ዘለዉ ኣብኡ መጥቃዕቲ ክትገብር ትኮይና እስራኤልስ መጀመርያ ሲ ፕላን ክህልዎ ኣለዎ ይብል ኣሎ ፅቡቅ ዝኾነ ፕላን ተልዎም ከጥቅዑ ክእሉ እዮም እዩ ዝብል ዘሎ ብፍፁም ካብ ሰሜን ንደቡብ መፂኦም ካብ ደቡብ ድማ ጫፍ ተጨፍጭፎም ዝነብሩላ ዘሎ ኣብኣ እውን መጥቃዕቲ ንክገብሩ ከምዘይቃወሙ ይዛረብ ዘሎ ጥራይ ፅቡቅ ዝኾነ ፕላን ከም ዘለዎም ክነግሩና ክኽእልሎም እዩ ዝብል ዘሎ ፕላን እንተዘለዎም 35 ዝኸውን ሰመይት ኣሎ ፕላን ስለዘየለ ዘይኮነን ግን ኣሜሪካ ኣገይን ናይ ብሓቂ እቲ እዚኣቶም መራሕቲ ናይ ሞራል ኢና ክብሉ ከለዉ ግን ዘሕዝን እዩ ብሓቂ seriously oppose anything that is done without factoring in those various pieces when considering how to conduct a military operation into Rafah. Okay, that's an excellent answer to a question that I don't think I asked. I asked you whether or not the U.S. has told the Israelis that you're okay with a Rafah operation as long as they limit or don't attack Iran in response to what happened over the weekend. So, Matt, I don't want to... The devil is in the details here. It would require what kind of operation into Rafah we're talking about. If it is... So, ብሕትር ዝበለ እዚ ዛረቦ ዘሎ ትርጉም የብሉም ክነግረኩም ኮለል እዮም ዘብልኹሙ ከምዚ ዶ ንሕና ከምዚ ተኮይኑ ሓሶት እዩ እዚ ኣብዚ ቅድሚት ወፂኦም ዝዛረቡ መራሕቲ ናይ ኣሜሪካ ንሱ ይኮነን ሓደ እሶም ኣይኮነን ዘመሓድሩ ድሕሪ መጋረጃ ዘመሓድር መን ኣብ ሪያሊቲ ኣብ ኩንነት ንሪኦ ኣለና ስለዚ ኢሉ ኣይኮነን ትሕቶ እቲ ክገብርዎ ዝደለዩ ክገብርዎ እዮም ምክንያቱ ኣብ ራፋ በፂሖም ክቅይሩ እዮም ሓሳቦም ዝብል እውን የብለይን ምክንያቱ እቲ ዝዓበየ ክፋል ናይ ቃዛ ተጨፍጭፉ እቲ ሰብ ከም ዝመወት መይቱ ጥሜት ምግቢ ከምዘይኣቱ ተገይሩ ኩሉ ነገር ዓይነት ወፃዓታት እናተገበረ ኣሜሪካ ሓንቲ ክትገብር ኣይከኣለትን ጥራይ ዘይኮነሲ ዓለም ዘዝመፀ እማሜ ኣብ ዩኤን ስቶፕ እናገበረት ትቕፅል ዘላ እስራኤል ክትቅፅል ኣለዋ እናበለት ተጣቃዕ ዘላ ሃገር ብድሕሪ መጋረጃ ድማ መዓት ኣፅዋር ትሕግዝ ዘላ ሃገር እያ ስለዚ ዘረባ የብሉ ንሱ ንቐፅል ኣብዚኣ ምስ ተረጋገፀቲ 91 ምስ ተረጋገፀቲ ናፅነት ብግብሪ ናይ ሕቡራት ሃገራት ዋና ጸሓፊ ሽዑ ዝነበረ ፍሉይ ልኡኽ ሰዲዱ እቲ መስርሕ ቃላጠፈልኩም እንትስ ምስ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘሎ መንግስቲ ተሳሚዕኩም ተገበርኩሞ ዶኾነ ይመሓሸን
ተባሂሉ የለን ንሕና ንናጽነትና ዝኾነ ይኹን ሓይሊ ኣብዚ ዓለም ድሕሪ ኩሉ ኸ ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ መንግስቲ ክፍርመልና ኣይንዘልን እዩ ተሰሚዕና ኸነቀላጥፎ ምስ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘሎ መንግስቲ ዓርክናን መሓዛናን ስለ ዝኾነ ምስኡ ተሰሚዕና ሕጂ ናጽነት ከነምጽእ ወይ ድማ ነቲ ናይ ናጽነት መስርሕ ኸነቀላጥፎ ኣይንደልን ኢና ኢልና ኣብና ናብ ሽዑ ሰነዳት ሓደ ብሓደ ከም ዘረጋግጽዎ ተዘኪምናዮ ዝነበርና ናይ ፖለቲካ ሓላፍነት ነዚ እዋን እዚ ነዚ ወለዶ እዝን ዘይኮነ ንመጻኢ ወለዶታት እውን ትርጉም ስለ ዘለዎ ናጽነትና ከዓ ደምና ኸፊልና ተቃሊስና ዘምጻናዮ ኣብ ርእሲ ምዃኑ ኣብ ናይ መወዳእታ ሰዓቱ ብፌርማን ብቐለምን ናይ ዝኾነ ይኹን ሓይሊ ዘይኮነ ብናይ ህዝቢ ኤርትራ ድምፂ ክረጋገጽ ኣለዎ ንሕና ዝትኮብ ናጽነት ኣብ ላንካስተር ሃውስ ዝፍረም ናጽነት ወይ ብኻልእ ዝተፈላለየ መንገዲ ዝወሃበና ናጽነት ኣይንደልና ብሕጋዊ መንገዲ ዓለም ዝፈልጦ ህዝቢ ኤርትራ ኣብ ብምሉእ ዘድምፀሉ ናጽነት ኢና ንደሊ ተባሂሉ ናጽነት መጺኡ መንግስቲ ኢትዮጵያ ብቐረባ ይኹን ብርሑቕ ብጽቡቕ ድልየት ይኹን ብዝተፈላለየ መንገዲ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ኢድ ነይርዎ ኢሉ ይዛረብ ንኻልእ ፖለቲካዊ ዕላማ እንተዘይኮይኑ ኣብ ታሪክ ዝተመርኮሰ ሓቂ ይብሉን ግዜ ፈተና ቅትለት ተኻይድ ኣሎ እቲ ቀዳማይ ፈተነ ናይ ቅትለት ፈተና ብ47 ሰነ 47 ይተገብረ ሽዑ ብመስኮት ስድራ ቤተይ ኣብ ጠረጴዛ መኣዲ ኮፍ ኢልና ክንበልዕ ከለና ብመስኮት ክልተ ቦምባ ናይ ኢድ ቦምባ ደርብዮም ሓንቲ ካብተን ቦምባ ኣብቲ መጋረጃ ናይ መስኮት ኣብኡ ጠልጠል ኢላ ተደፋይቶ ተኮሰተን ሓንቲ ኣብቲ መኣዲ ንበልዖ ዝነበርና ኣብኡ ወዲቓ ኣይተተኮሰተን ክልተና ዝተኮሳ ወርሒ ካብኣ ሓምለ 49 እቲ ቅድም ዝተኮሰ ቀዳሞት ክልተ ዝተኮሰን ሰብ እንደገና ኣብ መንገዲ ጸኒሑ ካብ ከተማ ካብ ስራሐይ ናብ ገዛ ኸንሻ ምስ ከድኩ ኣብ መኪና ውርድ ክብል ከለኹ ተኩሱ ቦምባ ሽዑ ተተኮሰት ኣብ እግረይ ኣካላተይ ኩሉ ካብ እዚ ግዳም ዘሎ ኣካላተይ ኩሉ ዳርጋ መንፊት ገበረቶ እግረይ እውን ፀባዕተይ ክልተ ቀዳሞት ንኣሽቱ ሰበርተን ተወጊኤ ኣብ ሆስፒታል ኣተኹ እዚ ካልኣይ ፈተና እዩ ሳልሳይ ፈተና ኣብ ሓምሳ ገዲፎም ነይሮም ኣብ ሓምሳ ተጀመረ ኣብ ሕብራት መንግስታት በፂሕና ምስ ተመለስና ሓንቲ ቦምባ ሓደ ከተማ ናብ ገዛ ከንሻ ክመፅእ ከለኹ ኣብ መሳልል ቤተክርስትያን ናይ ከንሻ ዘድሕረና ጎይ መፅኡ ኣብ ውሽጢ ተማኪና ዘርቢዋ ታ ቦምባ ኣብ ውሽጢ ተማኪና ተተኩሳ ፍርቃ ዝባነይ ልኽያ ኣቢላ በቲ ሓደ መስኮት ሰቢራ ወፂያ እቲ ሓንቲ ኣብ ትሕቲ እቲ ሞተር ወዲቓ ነቲ ሞተር ኣንዲዳቶ እዝነይ ሽዑ ብዙሕ ደም ወፂኡ እዛ እዝነይ እዚኣ ብዙሕ እውን ኣይትሰምዕን ብኡ ምኽንያት እዚ ሳልሳይ እዩ ረብዓይ ኣብ ሆቴል ድሕር ደግምቶም ፖሊስ ክንሕልወካ ኣይንኽእልን ኢና ኣብ ገዛ ኸንሻ ወፂእካ ኣብ ከተማ ተቐመጥ ኢሎሙኒ ብምኽሪ ፖሊስ ኣብ ከተማ ኣብቲ ካብ ኩሉ ክብ ዝበለ ሆቴል ወይ ሬስቶራንት ዝነበረ ሆቴል ፔንስዮኔ ኣብኡ ተኻርየ ይቕመጥ ነይረ ኣብ ታሕቲ ሬስቶራንት ነይራ ናይ ጣልያን ኣብኣ በልዕ ነይረ ክበልዕ ምስ ወረድኩ በሊዐ ናብታ ሆቴል ክምለስ ከለኹ ብሽጉጥ ገይሩ ወቕዓኒ በዚኣ ኣትያ በዚኣ ወፀት ነታ ዓንዲ ሕቆ ልኽያ ኣቢላ ዓንዲ ሕቆ ተለኪማ ነይራ ትኸውን ተለውሲሰም ተረፍኩ ነይረ እዚ ኣብ ሆስፒታል ኸይደ ቁሩብተይ መዓልቲ ኣውፅኦማታ ጥይት ንገዛይ ተመለስኩ ሓምሳይ 6 ዕላማ ተሪሎም 6 ብሽክሌታ ይርዮም ኣለኹ ጉባኤ ናይ ሰላም ጌርና ድሕር ደግም ሰላም ኮይኑ ዕርቂ ኮይኑ ኢለ ተዘንጊዐ ክዛወር ከለኹ 6 ይተኩሶም ኢለይ ካብዞም 6 ኣይተወቃዕኹ
وديقة علي ليش ماكينة نيرة لودقكم سلوان قدفهم نخيدهم إذا حمساي سادساي حلوتي خمتا عم تبزولكو حلوتي قيرهم لي مقبي زمسو لي أب هوتيل كويني هوتيل بنسيون ميلان يبهل أبو كويني سرحي منتي كي سرحي كي يقدف من تخب فيه كي بكر غازيتا وند حتى غازيتا مرح نرشعو قدام كي وصاكو عمتن قلت ور حنجر قدام كي وصاكو اب بيت تعسي من تعي كي قصه شعو سانوني توم تيروريست سانوني نتوم حلوتي جنزب ابليعم سلكنينا فوسي غيرهم ابت مقبي امسو لي زنبرو مشيت بلعه حدا خلاصو كم انجيتي كونكو زرقا موتكو زمتكو تسكيمهم وسولا وصلوني مرفئين قوم مأتيهم كساعة خبدي أدحانوني اجزابر الحنان مالتي ناي مودأتها أحسن قبل لكم ناي مودأتها سرع محبر فلحتنياتات مريقنا نابت نصبحيتو عسرت بعلتي أبي الخون مس حالفي أبي صحفيت كاب غزاي أبي صحفيت خيد كاللخون حادي تقدم حنسا تقصلي ذوق عني قال أي وقعني تيت بزياتيا بزيا وزيا سامبو لخي أبيلا كرتي أبو سفل أتقو شعا صباحان تلحمي وتطحن تقرات سلا دخلنا عبدو ما عبدو ذي تحوشنا نركب لنا كدكس كتسي إرث رايت رسي بحق نحنا وذرو خيبنا يدولنا سلام وذرو خيبنا يدولنا ناسنات وذرو خيبنا يدولنا كبرة كرعة بيمانين بزقامين دقوا بخلوكا دقا سيتبزح يبهال نذرو خيبنا يدولنا سلام زي فتو الناس لزلو كندقسن كنتسين إرثرا عبلبنا تحضر كي دقسنا خلنا إرثرانا ذكرنا خنبري قبانا وتي منتاي عشرة سنة طفانا ثلاثة دحلفة أربعة دحلفة ولدون كم ذا ولد دخنا من إرثرا دحلفة يرسع له كان يحسب له كان إرثرا دطعم هاجر عبين له مسبع المعدة فقري مسحاو كاطلي زقاماي مخري بهال زقاماي مخري خابدي يدحننا كومو زبدكا إرثرا يبلنانينا نحنا حزب إرثرا خابتامات هنكا ودخا هوا هنكا هجر كن هنصل نقرش هوا هنكا كيف إرثرا مسألة هذبي أنتم مرحتنا أيركبنيو أجوهم فعراب النقمن بلعت خملاتينا أبزو تخايو زعتو قدرا يزيبل تجيبن زيبل تاميا زيبل هزبي كم هزبي إرثرا مسألة عبينو أي تربحو دا مرقم بر أي تبزحو مرقم أيكونن ربحات بلحتننا حجها عمتنا عمت كونزي جرنا أبز خذنا يوم نجي من نهاية وتاتات همونا إرثرا بحوار بسمرة كنا وعلو نزقى بهرنا مسقانا نقرب مهور بمهرو حيال بحيانو قرعاب نوسو نيرثرا حن تخينا نحر ليت المعاتن حسبنا الله أمم قنا صلايا ياتونيو بزعبا زربان تدا خوينو نوح زبل نيرو أو قطم خاتي للخو كريتنا بحنا ذا فيديو كابز زبلس مغرب ولا حنت كوس خلق مايكلني أبيت زربا تاريخ زانتانا أبوتاتنا نبحكي لبخازتن كفيو I hope كابز تماهرنا هنكون علم كينان مخانا فليتكا كل نجار بسعارن بتخامن كم زركب تعجز سجير كادما أن تزرخب كادما ليتم معالتن كدغملون كتسعرلون كم زلكا على فنت عبد كم زلنا
ክንግንዘብ ኣለና እናበልኩ ናይ ሎም ኣርስታ ኣብዚ ኩዴ ኣይ ሆፕ ካብዚ ቪድዮ ብዙሕ ክንምሃር ተስቤት ትገብር ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ነዚ ቻነል ደገፍኩም ኣይተውሕዱ እናበልኩ ናይ ሎም ኣርስታ ኣብዚ ኩዴ ኣብ ካልእ ርእሲ ክሳብ ንራኸብ ምዝያ ለብዋ ክገድፈኩም እየ ሰለስተ ነገራት ቀልጢፍና ክንዕርየን ከነስተኻኽለን ዘለና መጀመርያ ገንዘብካ ባንክ ዘሎ ንባንክን በርናዓኻ ይኮነን ዘገልግል ስለዚ ገንዘብካ ንጥቕምኻ ንክኸውን በቲ ንስኻ ትፈልጦ ብንእሽተይ ጌርካ ኣብ ስቶክ ማርኬትን ኣብ ካልእ ክሪፕቶን ኢንቨስት ክትገብሮ ፈትል ቁፅሪ 2 ጥሮታ ዝበሃል ድሕሪ ቁሩብ ግዜ ጠጠው ክብል እዩ ኣብ 20 30 40 ዘለና እቲ ጥሮታ ናይ መብዛሕትአን ሃገራት ፌል ይገብር ከም ዘሎ ኣብነት ናይ ጃፓን ፌል ገይሩ እዩ ናይ ካልኦት እውን ክስዕብ እዩ ስለዚ ብዛዕባ ቁጠባ መጻኢኻ ካብ ሎሚ በዓልካ ዲዛይን ክትገብሮ ክትክእል ኣለካ ቁፅሪ 3 ድማ ትምህርትኻ እኹል ኣይኮነን ክንምንታይ ተማሂርካ ስለዚ ዓለምና ብቁልጡፍ ትጎይ ስለ ዘላ ማዕርያ ንክትጎይ ክንምሃርን ክንነቅሕን ኣለና ነዚ ዝሕግዝ ፕሮግራም ኣለና ተጠቐሙሉ ይብለኩም ቴንክ ዩ